Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 19 tarík November 2020. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggíline hoó, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina habibina Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Ziyánor zoriya tuáñr kiyamotor maçor din hamot golibó, durut ókkol bicí bicí foille, sóab ókkol tuáñr haznar mazé zomibó. Aijja kessú añáttu lagedde ki, Rohingya koum, ziín niki añára así duniya yíanor mazé, fura duniyait, zeilla niki Arkanor bútore ar baár kule ze honó zagar mazé, beggínolla bóli kessú zoruri óibo de héilla ekkán mesej añáre añáttu mone hoódde héilla ekkán hotá onoráre hoitó mone hoór. Híyan loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Zorurot foribó fán lagedde óite gile, tuáñttúno zodi yíanoré gom lagedde óite gile, tuñí arekzonoré transfer gorí fúnai diba, kiyólla zorurot óibo fán lagedde óite gile tuáñttúno añátte. Zodi no, híyanoré one ignore gorí félaiba. Ek nombor hotá óiye de ki, añárar koum duniyar mazé así, añárattu hon sistemor uore, añárattu kahanire, hálotore buzí za foribó de, yíanoré saá foribó. Ek nombor híyan óiye de ki, Borma. Arkanor mazé jenosaidor zulum goríyore Rohingya zatire dóngco gorí félaiye. Ehón Bormar zalim governmente hoilla gorí kélabde, ar hoilla gorí kélaibó de muúntu, ar añárar uore iínor zoriya ki ki nuksani ókkol aibó de. Éilla éilla kessú cis ókkolore bicí diyan di, kiyal di, nozor doon sa, ar farot dóite gile kessú kessú cisore hámaka tuáñttúno demak asé de mutabek báfe sinti gorón sa. Ziyánor zoriya koumor faida óit fare. Ki? Ek nombor hotá, yíantu soledde hálot zibá niki aigiyé goi ehón. Ibá óiye de ki, Bormar governmentor kéla kélaiyé de yíanoré muúntu aníyere ehón hítara finishing dibar héilla uggwá wokto aigiyé goi de híyan dahá zar. Búthor mazé foila cúrut Rohingya zatire bút di faribálla héilla ekkán rasta gorí dibo fán gorí, búthor mazé tíyaito dibo fán goríyere hodún karwai ókkol salail, híinor mazé Rohingya zatir kessú kessú manúic ókkole mehénnot gorí MP-r candidate-or mazé tíyail, mogor hín beggílinore reject goríyere uggwá manúic berakkíl, híbare last-ot final ódode híbare yó reject gorí félaiye. Thík asé. Añáratta bút soler, bút óite óite hoódde ki Arkanor mazé bút ói no farer, kiyólla héçe security-r hálot hóraf, héçe larái ókkol soledde, héçe mamela ókkol asé de híinolla bóli. Éilla hoiyére Bormar governmente bút gorí félaiye, bút gorí félaiye mottor NLD zettót uor mikká uçí giyé goi, USDP zettót niser mikká táki giyé goi. Ehón aiyé state-or mazé bút gorí zan zoruri, híyanor mazé zettót hikká hoiyére hortal ókkol gorá cúru goijjé. Daic gorí entu AA, Arkan Army, zibá Mogor party asé, híbaye hoódde ki, añára tuáñrar sáñt diyum, zodi añárar iín iín corot ókkol manot de óite gile. Ki ki corot diye héilla hoito gile, añárar manúic kessú asé de iínore eri diya foribó. Ar añárare uggwá tuáñra hóraf party buli hoiyére nam diyó de, nam yíanore mithai di féla foribó. Military-ye zodi héilla añárar sáñt de óite gile, añára larái zuddóre bondó goríyum, ar añára yó de asé fúañti mili zuliyére bút ibá ói fare fán goríyére héilla ekkán sáñt di zaiyum. Éilla hoiyé. Éilla hoiyé mottor ontu military-ye fúañti fúañti híyanore kobul gorí loiyé de. Kobul gorí louk ar de no louk, kobul gorí zodi complete no loile yó hítara uggwá action hoilla zar, ódode zibá Arkan Army Mog bagi party asé, híba loiyére mili giyé goi de, héilla ekkán rasta aigiyé goi dahá zar. Toi iín kéla hontú aiyér, hontú zar, hoilla gorédde. Iínor mazé zeilla niki Mog bagi ókkole Arkan Army-ye zeilla demand di, zeilla Mogor ziín niki military ókkol asé, hítarar loiyére mili zon goiyér, mani ki? Yar age to hítara bilkúl against accíl. Bilkúl hítara completely ekzonor gussa ekzone háibo de héilla halotot accíl. Atikká ziyánore hoói añárar koume lal kutta ciyalor bái. Héilla ói giyói, ziyán niki tará ehón goríyeré dahái zar. Héçe arekbar ehón goto fóru zibá niki Mongdor uttore gari ekkán accident óiyeré, gura gura nakosur masum ókkol hodún, kessú maiyafuain, kessú gurafuain, héilla hín ze honó zati ók goi. Manúic hodún de asé accident óiyeré mara giyé. Ínoré budur gorí ki goijjé ehón? Furussát Rohingyar zin niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, híbar uzu bazai diyeré statement ókkol tulá cúru, hotá ókkol hoó cúru, hóbor ókkolor mazé zanai diya cúru. Inor plan hontú aiyér, inor plan mamala ki? Zodi tuñí yó báfi sódde óite gile, ek nomborot Mog bagi military loi gom ói zon goi, ammatta Mogore, public ókkolore bom fuçaiyeré héçe gura gura masum ókkol, zin nakosur manúic ókkol asé, hín accident ói mara zon, héçe hóti on, fúañti fúañti oilla declare don, inde asé, zin niki Rohingyar torfóttu asé, hítara maijjé dé héilla hoiyeré propaganda tuli don. Ehón Mog bagi, Mog ókkol, Musolman ókkol, Rohingya zati ókkol, zin niki asé, hítara tura gorí ekka ekka totaluk ói, ekka ekka hamdorod rakí, ekka ekka solafira gorér, háfiya gorér, ekzonore ekzone zulum no gorér, Moge Musolmanore, Rohingya zatire oddur agor hé zeddur niki goijjíl héddur no gorér, tarar policy hoilla asé, hoilla nai, híyan tara zane. Mogor gorí zadde kessú ehón milamilcir héilla ekkán rasta ói zadde wokto ibá mazé. Ehón dhais gorí héilla ekkán mamala gorí, híyan ki Moge goijjé, ki Musolmane goijjé, ki Moge, ki Bormar governmente goijjé, híyan Allahu alome zane, híyan Allar mazé hoi fare, Allar mazé dekí, añára honikka folana goijjé, edde folana goijjé hoibar hono hók no bone, kiyólla hono ekkán cis, siyan niki fatabayyanu, zodi zetukkun foijjonto tabayyan goríyeré furussát zani no fari, etukkun foijjonto hoi no faijjum de ki, hone goijjé, hone no gore. Mogor Bormar kéla uba zibá niki óiyeré aiccé, Mog bagir loi mili zon goi, fúañti fúañti mili zaibar, fúañti fúañti ere ekkán, nowan foijjonto state or mazé hodún de asé election goríballa, hítara hítara uggwá ettefak ói zon goi, budur gorí arekbar Mogor manúic hodún accident óiyeré mori zon goi. Iín arekbar Musolmanor uzu tuli don, tóile kéla hoillattu hoilla zar. Zin niki Musolman Arkanor zominor mazé Rohingya zati ókkol ehóno asé, tarare yó ki arekbar héilla genocide or zeilla niki kiyamotor nomunar din ainníl, héilla ki arekbar gorí aníballa saádde? Ar ze tarar nam bazai der, tarattún hámaka óilla ekkán cis, ziyán niki hákikot asé, tarar torfóttu híyanor ekkán héilla statement gorí dono beci zoruri óit fare, yián hoiyeré. Ar ekkán busor mazé, dilor mazé aiyér, kiyólla. Ehón Rohingyar manúic ókkol, Rohingya ókkol, zinottu niki mamala óiyeré uçí aiyé buli hoi, Rohingya adde Mogore bazai diyeré, Bormar zalim governmente kéla uggwá arekbar kélaiballa saito saádde, ibáre hámaka añárattu, añárar koumottu, añárar zatittu, añárar manúic ókkolottu, añárar koum asé de perecanir musibotor hálotor mazé, ere aró perecanir musibotot no foribálla buli, éilla ekkán buzá zar. Rohingya koumor hodún hodún ehónor thaimot soledde, video adde, picture ókkol, héilla kisim bekisimor voice ókkol hodún hodún uçíyeré aiyé de online or uore. Inor babote ekkán hotá hoito mone hoór. Ek nombor óiye de ki, nizor maa boinondor izzotore sóolon tuáñr átot. Maiyafuain hodún loiyére dhoilla bodhoilla gorí, video call gorí, video message loi, antóile hín de asé tuáñlla bou sail de ók, antóile honó ekkán kessú óil. Hínore ehón online ot aniyére fisottu background gana diyére, nas diyére, dhoilla bodhoilla goríyére maiyafuain ókkolor video ókkol, picture ókkol hínore viral gorí felor, iín har bonnai ódde, iín har tuáñr boinainne no de. Tuáñttu sóola foribó de cisore, tuñí de asé rasta gañça gorí felor de, yiánor Tuñí gorí zoódde ham híyan, tuñí moribá de, tuáñr silsila, tuñí zetodin hoborot tákiba duniyai, ar asé kiyamotor maçor din foijjonto, tuñí ekkán isali suwab faibálla, jari suwab faibálla ekkán ham gorí za foittó de yíanor mazé, tuñí eilla hodún maiyafuaindór dhoilla boçilla sis ókkol rasta gáñça gorí diyére zor goi de zindigi bór solibó de, fúnibo de, iínor ki juwab faibó tuáñlla buli, yían tuáñttu bafon sa. Kiyólla fottí ezzon mora foribó, yar age moijjé, ehóno morer, fottí din morer, moutor hono biccác nái. Ar hodún sis, añárar koumor voice clip, añárar koumor tarana, añárar koumor abas, mogor oinno maiyafuaindór, oinno morotfuaindór video, oinno decór video, ziínor niki honó ekkán faida no óibo de héilla hodún hodún sis ókkolóre fisóttu video ani di, muúntu oinno dhoilla di. Éilla hodún sis viral ódde dahá zar, ziínor zoriya niki ódode añárar koum, añárar manúic hodún hodún cisor mazé message uthá de yíanor ekkán nize baze sobut banai diye fán, héilla hodún harbar ói zar. E hotálla buli, añárar manúic ókkolóttu, añárar zatittú, añárar koumottú, añárar híinore añáráttu bason, fottí zonor zimmadari bone. Aññí Rohingya buli hoi nam dóriyore zodi, Rohingya buli hoi foriso diyore zodi, honó uggúa hañi kodom uggúa maijjé de óite gele, ek hañi maijjé de óite gele, hañi híba maijjé de honnán mazé, híba maridde kiyólla, híba zoriya aññí uggúa Rohingya de híanolla, aññí gorídde hórafi híanore, aññí ekzonor zoriya fottí uggúa Rohingyattu honó perecanit uthá foribó né, perecanit aá foribó né. Éilla hodún hotá. Ar hodún hotá asé de ki, añára ekkán decór mazé así, dóro, honó ekkán decór mazé. Uggúa hotá example, aññí Saudi Arobot así, Saudi Arobot aññí táki. Ere añára zodi honó ekkán Saudi Arobot así buli aññí Malaysiar ekkán hotá, ziyán niki hítarattú gom no lage de héilla hotá, yíanore zodi añára tuli dóri de óite gele, Malaysiar mazé asé de manúic híin, híinoré perecani aibó de, yíanore báfiyore kodom loon beci zoruri. Ar hodún manúic Malaysiat asé, Amerikar mazé hodún mamala soler, hítarar against, Amerikar mamala híinor de asé, roilla boroilla, oiya noiya, zani no zani, mone zeilla hoó, héilla hodún tulon, híinor zoriya yó Amerikat asé de manúic híinolla buli nuksani aibó. Héilla Pakistanot asé dóro, Indiat asé dóro, Bangladecor against tulon, héilla hodún hodún cis ókkol, ziíne niki fosón no gore, honó ekkán dece arekkán dec loi fosón no gore, tara tara hodún fozzar soler, iínor hóbor añárar híine tuli, añárar mamala tuli, añárar koume tuli, hodún hodún dahá zar de hétolla buli, yíanore añáttu gom no lage de, yían añár opinion, añár ekkán view aññí hoi dahái de. Añára ze decót yíanot táki, yíanore añáráttu izzot goríbar beci zoruri, añárar koumottúno izzot goríbar beci zoruri, añárar koumolla buli hár saitottu tíaiyé de, tíadde héilla. Héilla motabek oinno ekkán decór mazé tuñí táko buli, e decór no bonedde, no soledde, héilla hodún hotá loiyére oinno ekkán dec loi bazai di, e dec yíanor bonnaiya fán, héilla héilla cis ókkol tuli anon, iínor zoriya e dec yíanot asé de híin, tuñí aijja Malaysiat asó buli, tuñí aijja oinno decót asó buli, ekkán mesal diyére hoitó. Tóile dec yíanot tákiyére tuñí basi faijjó, tóile tuáñr maa bái, tuáñr bái beradar, tuáñr egana uccí, tuáñr koum, tuáñr zati dec yíanor mazé asé de no né. Yían, tuáñr híanor zoriya hé decót asé de manúic híin duk faibó de, yíanore báfi sintiyére gorá foribó de no né. Allar mazé añára beggúnore hedayot douk, añára beggúnore Arkanor zobinor mazé zaiyére cúk cánti goríyore de asé, insani hók loiyóre, Allar ziín niki hókum asé, iínore maniyóre, añárar nobi akram sallallahu alaihi wasallamor torika mozin soliyóre, añárar decor mazé añárare wafes goríballa buli beggúne dua durus goríyore, Allarottú mago. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.